Anti. Anti. Anti, anti. Main orang, eh, main orang. Yel, yel. Sini, MC sa punya. Sa punya. Astaga, opa. Cucu punya ini. Opa. Dua kali suruh main kita. Demikian babak pertama berakhir dan skor imbang, Mavericks FC 1, Mikaela FC 1. Dong kan ada kaluar. Panas. Tuh, tuh, masoru. Mau marah, mau marah. Jadi lama talalu. Lama sadiki baru. Kawan tar tiga. Bakso goreng saja. Mavericks FC kembali menambah keunggulan lewat Englin dengan nomor punggung 6. Mavericks FC 2, Mikaela FC 1. Tambah, tambah. Bagitu saja. Bale, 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 bale. Sekarang sini. Jaga. Mundur, mundur. Salah ini nanti. Apa suara? Bisa. Baik, baik, wasit, baik. Polisi. Belum ada main, baru main. Manis dong. Apa suara? Malas, malas, malas. Sini nanti tidur tuh, Pak. Siapa tadi malam? Main hancur. Baseball. Malas. Timur. Lagi. Bagus lagi ya. Bisa, tapi terlalu jauh dia lari balik, kuat. Gokil. Itu langsung. Dia jangan lari. Oke, masuk lagi, masuk. Cepat. Up. Ih, jaga. Ibu dia tarus. Kasih. Dua, dua. Bale, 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 bale. Dua orang tuh. Capat. Wasit. Pergantian pemain dari Mavericks FC, masuk Beben dengan nomor punggung 10, keluar Victor dengan nomor punggung 7. Capat bale. Naik. Capat, capat. Bantu, Te, bantu, bantu. Futsal, futsal. Dia pung maksud su batul. Serpong apa? Masih. Bale, bale. Bantu aman, Te. Bale, bale, bale. Satu orang lagi. Bantu, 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 bantu. Naik, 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 naik. Dari Joko. Balik kulit. Kita lihat. Anak Jawa naik. Dorong, dorong, dorong terus. Balik, ambil. Joko lari. Awas. Lama, istri. Upe itu. Nai, capat sadiki. Dua. Dua capat nih, dua capat. Ih. Lari, lari, lari. Masu, masu. Masu. Udah, udah, biasa lah, pasti. Udah, udah, udah. Biasa itu main bola. Sapa yang bilang? Hah? Sapa-sapa? Oh, iya, dong dari latihan yang dua, yang kompes tadi ampa. Ya, balik satu lai. Jang tambah, jang tambah lai. Diki, hei, Papa Dikret. Bale lai, tambah. Kasi maju. Kita dua. Lari. 12 masuk. Minta dua. Balas pe, penalti ah. Balas pe. Bagus. Iya. Udah bagus, cuma kasih satu kosong badan. Iya, sama beta. Badan bagus, eh. Sama beta. Maksudnya, seumur tuh. Jang takut dia. Bola tuh, wasit. Iya. Maverick FC kembali dengan Dixon dengan nomor punggung 8. Maverick FC 3. Bola gagal nih. Karena dia sana punya kaki. Bruno, satu lagi, Bruno. Karena dia pung betis. Santai, santai. Satu ke dia pung betis. Santai sa, santai. Joko, serius, Joko. Habis dia. Main sana, su ancor. Minta kasih. Bisa. Mati. Oke, tenang. Begitu sa, begitu sa. Masih ada 3 menit lai su abis. Apa? Jangan paksa bermain. Asal dia manajer lumpuh sa. Sandiri. Bukan naik. Pas. Bale, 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 bantu, bantu. Mavericks FC berhasil melaju ke putaran berikutnya lewat keunggulan 3-1 atas Mikaela FC. Pantar besi tua, hi. Dengan. Sama 10 lagi.